Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱r dee kɔn lar duɔ̱ɔ̱r. Kä mɛn bä lar, dee ram mi ti thia̱k bä. Kɔn nhɔk kɔn ɣöö bi kɔn jiäk bi kɔn kɛ nöŋ rɛy tëkädan kiɛ banɛ tëkä kɛɛl. Deri nɛn tämɛ, mɛɛdu kiɛ dämuɔɔr, coth rɛy kä media. Duundɛ mi cɛ wee lueek jɛ kiɛ jiök jɛn mɔ cɛ gɔaa bɛ jiök jɛn ta̱a̱dan tek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ce̱tkɛn ɛmɛ, dee naar, dee kɛ rɔ kulɛ woc di kä jiäk, mi wuni kɛn kɛ wä thi̱n kä mi ci rɔɔdɛ lut. Kɔn ni diaal cuali Nuääri kɔn diaal, ti kɔn kɛ luaŋ kɔ dee kɔn mi cuc kɔn, dee kɔn woc kä dee kɔn jiäk diaal kɔn tin nyuɔn kɛ kɔn rɛy tëkä dee kɔn ɛ ka̱p cuŋ kɛ matdan, kɛnɛ nhökdan kɔ ban mi gua̱a̱ni jɛn banɛ jɛ lat. Mi ca ji̱ jiök nɛnɛ cu kuɛl. Kiɛ ji̱n cu raradiɛn cu mac. Nɔmɔ, nyoth jɛ nhɔakɛ ni tëkdu kiɛ nhɔakɛ ni jɛ ɣöö dee na cieŋ kɛ mal. Kɔ ji̱n ɛn duŋ ram mi mi wi̱i̱ jɛ ka̱n, ram mi mi wee jek derɛ ji̱ moc kɛ mi bɛc. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn in kɔn ti nyuɔn ɛ kɔn gɛc ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee la rɔ thok kɛ kɔn ku kɛ no̱o̱ŋɔni kɛ thil mat la ŋu no̱o̱ŋ la no̱o̱ŋɔni rik thil mat diɛn mi no̱o̱ŋ kui̱c ɛmɛ.